Wel, os ydw dda, croeso i'r Oedfa, cynnwys Oedfa'r Emyr heno. Mae'r coeddiadau wedi bod ar y sgrin. Dwi'n jyst atgoffa chi bod yna, wel, hynny wedi bod yn sgwri, dwi'n cofio amdano ni. Yn y chwyddiau, mae cwrweddi wedyn yn wneud y gwyledod dros Zoom nos Fawrth, ac yna bydd y clybiau hefyd dros Zoom di Gwener, a cwrdd aelodau i Sadwrn am 3 o'r gloch yn Harriet Street. Rydych ni cyflwyno ar Oedfa'r Hwyr. Mae'n dod o'r blaen di o Dduw yn tad yn plygu pen nawr ac yn dod i roi clod i ti, achos dy bod ti'n ddew mor fawr ac yn deilwng o'n mawl ni. Ni yn diolch i ti, dy bod ti yn ddew holl a hiog a cyfiawn, sanctaidd a perffaith. Ni diolch i ti am dy ras ti, fel yn ni clywed y bore yma. Bod ni weithiau yn cael yn temtio i feddwl bod ni'n heiddi rhywbeth, bod ni wedi gwneud rhywbeth yn heiddi. Cael profi dy ddeoni di. Ni'n diolch i ti bod y cyfan yn dod o dy drigaredd di. Bod ni'n heiddi dim, bod ni'n bobl anobeithiol, bod ni'n bobl dlawd, bod ni'n bobl sy'n methu wneud yn byd dros o'n i'n hynny. Ni'n methu wneud yn hynny yn gyfiawn ac yn iawn o dy flaen di o gwbl. Eto, diolch ti bod ti'n rhoi y cyfan i ni. Ni'n diolch i ti heno am yr agwedd Iesu Grist. Diolch i ti am ei rasau. Diolch i ti am ei rasau trwy fywyd. Hyd yn oed yw funudau ola yn gweddio dros i'r elynion. Ni yn gweddio arglwydd y bydde dy ras di teg ato ni yn toddi calonnau caled ni. Bydde fe yn perin bod ni yn dygaru di'n fwy, ac bod ni hefyd yn raslon tuag at bobl eraill. Bod ni'n bobl sydd beth yn dal dig ac yn cyfru beien yn herbyn. Ond yn maddau fel wyt ti wedi maddau i ni. Ni'n cyflwyno'r oedfa yma i ti nawr. Ni'n gweddio bydde ti yn rhoi'r ysbryd cywir yno ni. Bydde ni'n dod yn gallu gweud bod ni'n llawen pan ddod â sarwthyr, a gyda'ch ni fynd i ti i'r arglwydd. Gwyddio byddwn ni yma yn ddisgwylgar, yn disgwyl i ti siarad trwy dair di. Ni'n diolch i ti am dair. Ni'n gwybod bod hynny yn hun yn y ddigon, mae'n angen i ti i wneud gwaith. Mae'n angen i ti agor y galon. Ni'n gwyddio hyn o arglwydd yn ein plith ni, mewn capeli glwysi, trwy y ddinas yma trwy'n gwlad, ni'n gwyddio bod ni'n clywed am hynny yn digwydd. Ni'n gwyddio ar y ti'n gwneud y glwysi yn un, a yn gwneud ni yn bobl sydd yn dy ofni di ac am fyw i dy blesio di, a bod dy enw di yn bwysig i ni, a gweld dy enw di'n cael ei barchu, a gweld bobl yn dod ato ti, ac yn credu enw ti. Dyna beth ni eisiau gweld yn fwy na dim byd arall. A bod yna bach eto i ti yn ein blaen ni. Yn gofyn awr felly, bydde ti yn rhoi ryddid i Emyr, ac bydde ti'n defnyddio y gair heno. Mwyn i ni, byd o dysgu i syllu o hyd ar y pethau sydd yn dod i ben, ond bydde ni'n edrych ar beth sydd yn rhagweddol, yn edrych i'r dyfodol, yn edrych ymlaen at dydd pan fydd yr arglwydd Iesu yn dod eto i farnu. A bod ni'n gwybod bod hanes i gyd, bod y cyfan yn dod wedi yn arwain at hyn. Ac ni'n gwyddio deled y deyrnas, ac achub arglwydd hyn y diwrnod yma. Ac wedi bob un ohono ni. Yn yr oedfa yma nawr heno, ni'n gwyddio bod ni'n clywed y gair, bod ni wedyn yn dod nôl eisiau siarad gyda ti. Bydd pob un o'n ni eisiau gweddio go iawn. Gweddio a closio at ti. Profi
dy bresenoldeb di yn y bywydau. Diolch I ti, mae nid ni sydd wedi mynd I dy geisio di, ti sydd wedi'n ceisio ni, ti yw'r un sydd yn dweud yr wyf wrth drws. Yn curo. Ban I felly, bob un o'n I agor y drws yma. Bydd gyda ni nawr, mae ddyn ni'n beio, a bydd yn drigar o wrthyn, yn enw Iesu Grist. Amen. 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 Diolch ti, Dewi. A mae wedi bod yn braf heddi I groesawu Hywel nôl i'n pleith ni, ac yn garedig iawn mae wedi helpu I gyfeilio heddi, a felly fel treat bach, I wedi dewis emyn gwbl anghyfarwydd I ni ganu dyn gilydd. Dath Hywel lan at ar ôl roed fe, sa'n ni'n efo dim o'r tonau sy'n mynd efo'r emyn yma. Nawr, oedd e'n demtasiwn, roi'n cyfadda falle jyst I newid, dewis rhyw emyn fwy cyfarwydd, ond pe bawn ni'n gwneud hynny, wel, byddwn ni byth yn dysgu unrhyw beth newydd byddwn ni. Felly, beth sy'n mynd I ddigwydd, rhif 151 yw yn y llyfr yma. 151. Mae Hywel yn mynd I ware y dôn trwyddi unwaith, ac yna fyddwn ni yn canu dyn gilydd. Falle bydd y canu ddim yn ffantastig, achos bod y dôn yn anghyfarwydd, ond ta waith am hynny. Ni'n canu'r arglwydd yn dyn ni, nid mewn cystadleuaeth côr, ac ni'n canu y geiriau yma'n ystyrlon. Teg wawriodd arnom ddydd, a welwyd gynt trwy ffydd, gan rai sy'n nawr o'i cystydd mawr yn rhydd. Ac os oedd dyled arnynt hwy foliannu'r oen a'i farwol gloi, mae'n dyled ni genhedloedd fil miloedd foli mwy. Trwy Grist a'i werthfawr waed, daeth maddeuant trad, I ddynol ryw iachawdwr gwew ag ad. Ei fywyd pyr a'i angau loes, a'i ddioddefaint ar y groes, a ddygo fy serchiadau tra peri dyddiau foes. Yn nynder pob ryw loes, a gorthrymderau foes, fy noddfa a nerth yw aberth mawr y groes. Rhinweddol heiddiant marwol glwy yw'n hysur yn y byd tra fwy, am hunnig ddigonoldeb I dragwyddoldeb mwy. O fel wedes I, bydd Hywel yn chwarae trwyddo unwaith, a wedyn o'n I geisio ein gorau a moli'r arglwydd yn gilydd.
Diolch ti, Hywel, am hynny. Ni'n mynd i ddarllen yn gilydd o lyfr y proffwyd Daniel. Ni'n mynd i barhau, gweithio'n ffordd trwy lyfr Daniel. Ac i ni wedi cyrraedd pennod 9 gyda'n gilydd heno yma. Pennod sydd mewn un ystyr yn eitha clir, eitha rwydd i'w deall, ac eto ar yr un pryd un o'r penodau lle ar y diwedd mae fwy o ddadle dros hyn ac unman arall, ond tawaith am hynny. Nawr i ddarllen dyn gilydd. Daniel, pennod 9. Dyma air ein Duw ni. Daeth Dareus, fab Ahasferws o linach y Mediaid, yn frenin ar deyrnas y Caldeaid. Ym mlwyddyn gyntaf ei deyrnasiad, roeddwn i, Daniel, yn chwilio'r llyfrau, ynglŷn â'r hyn a ddywedodd yr arglwydd wrth Jeremia'r proffwyd, am nifer y blynyddoedd hyd derfyn dinistyr Jerusalem, sef 10 mlynedd a 30, neu 70. Yna troes at yr arglwydd Dduw mewn gweddi dair ac ymbil, gydag ympryd a sachliau'n allidw. Gweddiais ar yr arglwydd fyny, a chyffesu a dweud, o arglwydd, y Duw mawr ac ofnadwy, sy'n cadw cyfamod, ac sy'n ffyddlon i rai sy'n ei garu ac yn cadw ei orchmynion, rydym wedi pechu, ac gwneud camwedd a drwg, ac wedi gwrthryfela ac anwybyddu dy orchmynion a ddeddfau. Ni wrandawsom ar dyweision y proffwydi, a fi'n llefaru yn dy enw wrth ein brenhinoedd a'n tywysogion a'n hynafiaid ac wrth holl bobl o wlad. I ti arglwydd y perthyn cyfiawnder, ond heddiw fel erioed cywilydd sydd i ni. Bobl Jiwda a thrigolion Jerusalem a holl Israel yn agos ac ymhell ym mhob gwlad lle'r alltudiwyd hwy am iddynt dyfrydychu. O arglwydd, cywilydd sydd i ni. I'n brenhinoedd a'n tywysogion a'n hynafiaid am i ni bechu yn dy erbyn. Ond y mae trigaredd am y ddeiant gan yr arglwydd ein Duw, i ni wrth rhyfela neu erbyn, a gwrthod gwrando ar lais yr arglwydd ein Duw i ddilyn ei gyfreithiau a roddodd i ni trwy ei weision y proffwydi. Mae holl Israel wedi torri dy gyfraith a gwrthod gwrando ar dy lais. Ac am i ni bechu yn ei erbyn tywalltwyd arnom y felltith a'r llw sy'n ysgrifenedig yng nghyfraith Moses gwas Duw. Cyflawnodd yr hyn a ddywedodd amdano ni ac am ein barnwyr trwy ddwyn dinistyr mawr arnom. Oherwydd ni ddigwyddodd yn unman ddim tebyg i'r hyn a ddigwyddodd yn Jerusalem. Daeth y dinistyr hwn arnom, fel y mae'n ysgrifenedig yng nghyfraith Moses. Eto nid ydym wedi ymbil ar yr arglwydd ein Duw trwy droi oddi wrth ein cymweddau ac ystyried dy wirionedd di. Cadwodd yr arglwydd olwg ar y dinistyr hwn nes dod ag ef arnom am bod yr arglwydd ein Duw yn gyfiawn yn ei holl weithredoedd a ninnau heb rando ar ei lais. Ac yn awr, o arglwydd ein Duw, sydd wedi achub dy bobl o wlad yr Aifft a llaw gref, a gwneud enw i ti dy hun hyd heddiw, rydym ni wedi pechu a gwneud drygioni.
o arglwydd, yn unol â holl weithredoedd cyfiawn, erfynion arnat i droed y lyd a ddigofaint oddi wrth y ddinas Jerusalem, dyfynydd sanctaidd, oherwydd am ein pechodau ni ac am gymweddau ein hanafiaid, mae Jerusalem a'r bobl yn wawd i bawb o'n cwmpas. Ac yn awr ein Duw, gwrando ar weddi ac ymbil dy was, ac dy fwyn dy hun, par i ddwyneb ddisgleirio ar dy gysygr anghyfanydd. Fynyw, goswng dy glist a gwrando. Agor dy lygaid ac edrych ar ein hanraith ac ar y ddinas y gelwyr dy enw arni. Nid oherwydd ein cyfiawnder ein hunain yr ydym yn ymbil o flaen, ond oherwydd dy aml drigareddau di. Gwrando o arglwydd. Trigarha o arglwydd. Gwrando o arglwydd a gweithreda. Dy fwyn dy hun fyny. Paid ag oedi. Oherwydd dy enw di sydd ar dy ddinas ac ar dy bobl. A thra oedd yn llefaru ac yn gweddio, yn cyffesu fy mhechod a phechod fy mhobl Israel ac yn ymbil o flaen yr arglwydd fynyw dros fynydd sanctaidd fyny. Ehedodd y gŵr, Gabriel, a welais eisoes yn y weledigaeth. A chyffyrddodd arni ar adeg yr offrwm hwyrol. Esboniodd i mi a dweud, Daniel, roedd wedi dod yn awr i hyfforddi. Pan ddechreuaist ymbil, cyhoeddwyd gair a deithim enau i'w fynegu. Oherwydd cefais ffafr, ystyria'r gair, a deall y weledigaeth. Nodwyd 10 wythnos a 30 i'th bobl ac i'th ddinas sanctaidd i roi diwedd ar wrthryfel a therfyn ar bechodau, i wneud iawn am ddrygioni ac i adfer cyfiawnder trygwyddol, i roi sêl ar weledigaeth a phroffwydoliaeth ac i eneinio'r lle sancteiddiolaeth. Deall hyn ac ystyried. Bydd 7 wythnos o amser, o'r amser y daeth gorchymyn i ailadeiladu Jerusalem hyd ddyfodiad tywysog eneiniog. Yna am 2 wythnos a 30 adnewyddir heol a ffos, ond bydd yn amser adfyd. Ac ar ôl y 2 wythnos a 30, fe leddir yr un eneiniog, heb neb oedi. A dyfettir y ddinas a'r cysygr gan filwyr tywysog sydd i ddod. Bydd yn gorffen mewn llifeiriant gyda'r rhyfel yn peri anghyfaneddra hyd y diwedd. A fe wna gyfamod cadarn a llawer am 1 wythnos. Ac am hanner yr wythnos fydd derfyn ar aberth ac offrwm, ac yn sgil y ffieedd beth daw anrheithiwr a erys hyd y diwedd, pan dywelltir ar yr anrheithiwr, yr hyn a ddywedwyd. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. O ganwn ni emyn arall. Emyn a ffôn fwy cyfarwydd y tro yma. Ni'n mynd i ganu rhif 432. Fy ngorchwyl yn y byd yw gogoneddu Duw, a gwylio dros fy enau drud yn ddiwyd tra fwyf byw. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu dyn gilydd.
Mae gennych chi ni weddio dyn gilydd. O arglwydd yn Duw, i ni diolch i ti nawr am dy air di, ac yn diolch i ti am yr cofnod sydd gennym ni o weddi Daniel, ac yn diolch hefyd am y cofnod sydd gennym ni o'r weledigaeth nes di roi iddo fe. Ac o arglwydd, yn Duw i ni, wrth i ni nawr yn ddigon tebyg i Daniel, wrth i ni nesau a chwilio'r ysgrythyrau. I ni'n dod ac yn gwneud hynny mewn ysbryd gweddigar arglwydd, gan dy geisio di. I ni eisiau ymateb i dy air di mewn gweddi. Ac arglwydd, ni'n dod yn ddisgwylgar, yn gofyn arna ti siarad ac i ddatguddio dy hun i ni os gweli di fod yn dda. Dad, o'n i'n canu ar y dechrau fod y dydd roedd dy saint di a mor hir yn edrych ymlaen iddo fe, rai fel Daniel a'r proffwydi eraill, ac i dy saint di yn yr Hen Testament, ond nhw'n disgwyl ac yn aros yn eiddgar am y dydd pan fyddai y Meseia, y Crist, yn dod i achub. Ac arglwydd, ni'n cael rhyw flas o hynny fan hyn. Wrth i Daniel chwilio a darllen y Beibl a gweddio arna ti ac yna clywed gennym ti, mae'n edrych ymlaen i yr hyn roedd y ti wedi drefnu, yr hyn roedd y ti mynd i'w gyflawni. Ac arglwydd, ni'n diolch bod ni yn byw engoleini'r dydd hwnnw. Ni'n diolch bod ni yn gallu edrych yn ôl fel petai ac gweld cyflawniad a ddiwydion. I ni'n gallu darllen yn ein Beiblau ni am ddyfodiad yr arglwydd Iesu, am ei eni am ei fywyd am ei weithredoedd am ei ddoethineb am yr hyn nath e ddatguddio ohono ti o Dad. Ac ni yn gallu edrych nôl, i ni'n byw yng ngoleun ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Ac ni'n diolch bod ni'n gallu gweld fyna cyflawniad a ddiwydion di. Yr aberth yna drosto ni, yr bywyd newydd yna sydd i'w gael ynddo fe arglwydd. Mae'r pethau oedd falle mor aneglur i proffwydi a phobl yr Hen Testament i ni arglwydd. Maen nhw'n glir a maen nhw'n wych a arglwydd ni'n diolch amdano nhw. Ac faint fwy felly dylsyn ni fod yn moli ac yn dy ganmol di am yr hyn rwy ti wedi wneud. Dad, mawr yw ein diolch. A Dad, felly, wrth i ni edrych ymlaen, i ni ddim yn gwybod popeth arglwydd, i ni ddim yn deall y cwbl. Mae dy air di yn ei ddweud am y dyfodol. Mae rai pethau yn gliriach na'i gilydd, ond mae yna bethau ni ddim yn siŵr yn union. Mae pethau mynd i edrych cyn y diwedd, ond arglwydd ni'n gofyn am dy help di. Ni'n gofyn ei di'n helpu ni i chwilio'r ysgrythyrau, neu di'n helpu ni i dygeisio di mewn gweddi, neu di'n helpu ni i ymddiried yno ti. A gwybod bod yr un Duw nath siarad efo Daniel a chadw ei addewidion i'w bobl, mae'r un Duw o'i ti. Yr un tad, anfonodd ei fab yn nerth yr ysbryd glân. Yr un Duw o'i ti i ni yma. O arglwydd, ni'n gallu dibynnu arna ti yn llwyr. Clywon ni bore yma, arglwydd am dy ras di.
Ac arglwydd unwaith eto, dyna yw ein gobaith ni. Fod ti yn dduw tregarog a graslon. Yn dduw sydd yn tostyrio wrth ei bobl. Ac arglwydd, dyna oedd unig gobaith Daniel. Mae'n dod ac yn gofyn arna ti i weithredu mwyn dy enw mawr di dy hun. A dad, ni'n diolch felly, dy fod ti yn dduw sydd yn caru ac yn dduw sydd yn achub, yn dduw sydd yn cadw da ddiwydion i dy bobl di. Arglwydd, helpa ni i gofio hyn, helpa ni i gredu hyn, os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n eisiau cyflwyno ein hunan nawr i ti fel eglwys, gyda cwrdd aelodau yn nesau, y pethau i'w trafod a i penderfynu. Arglwydd, ni'n gofyn am ddoethineb, a ni'n gofyn am undod, a ni'n gofyn am darweiniad clir di yn y pethau hyn. Dad, ni'n ystyr yn fwy na hynny. Ni'n gofyn fel eglwys yna i roi gweledigaeth i ni ac baich i ni ar gyfer y dyfodol arglwydd. Ni'n diolch am y ffordd ti wedi'n cynnal ni yn ystod y flwyddyn a mwy diwethaf yma. Y ffordd ti wedi darparu ar ein cyfer ni mewn cymaint o ffyrdd. Dad, ni'n gofyn os gweli di fod yn dda. Fel est di o flaen dy bobl mewn colofn o niwl ac o dam a'i harwain nhw mewn ffordd gwbl amlwg. Arglwydd, ni'n cyffesu bod ni mor ffôl a ni mor araf i ddeall. Arglwydd, ti angen bod yn glir i ni. Os gweli di fod yn dda. Dad, i ni'n gofyn am dy help di. Wrth i ni geisio byw dy fwyn di, wrth i ni geisio dwy'n tystiolaeth i ti, i'r bobl o'n cwmpas ni. Ni'n gofyn unwaith eto arna ti'n helpu ni yn ein gwendid ni, rho gyfleon i ni. Helpa ni i greu perthnasau ac i ddyfnhau yn ein perthnasau gydag eraill. Arglwydd, gad i'n bywydau ni fod mor llawn ohono ti. Fel bod hynny'n amlwg i bawb i weld. Arglwydd, gwna ni'n bobl sydd yn barod iawn i siarad amdano ti, dy rannu di gydag eraill. Arglwydd, ni'n gweddio dros dy bobl di yn ein gwlad ni, eglwysu yn gwlad ni. Ni'n ymwybodol falle bod, i ni wedi cael yr amser yma'n anodd am y pob math o heriau yn gwynebu dy saint i ni. Ni'n gofyn y bydda di yn trigarhau yn ein dydd ni, os gweli di fod yn dda. Dad, helpa ni nawr. Bydd gyda ni. Unwaith eto wrth i ni ddygeisio di gyda'n gilydd. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto o'r atodiad tro hwn. Rhif 2. Rhif 2. Arglwydd tyrd a llefara di wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air. Planar gwir yn ein colonnau'n ddwfn. Trawsnewidion ni ar dy ddelw. Ac ymlaen, nawr ni sefyll i ganu.
o trowch dy fi i'r 9fed bennod o broffwydoliaeth neu llyfr y proffwyd Daniel. Ac wrth i ni weithio'n ffordd drwy'r llyfr yma, y peth falle wedi ceisio pwysleisio neu ffocysu arno yn fwy na dim yw'r cwestiwn shwd i ni, fel Cristnogion, fel pobl Dduw, shwd i ni'n sefyll? Shwd ni'n sefyll yn gadarn mewn cymdeithas gwrthwynebus, cymdeithas sydd yn gynyddol elyniaethus i Gristnogaeth. Shwd i ni'n gallu paratoi, arfogi ein hunan fel Cristnogion i sefyll a parhau i sefyll yn gadarn. Ac, wel, ni wedi gweld llawer o bethau yn dod wrth i ni fynd o bennod i bennod. Ni wedi gweld pethau sydd bod yn wir am ein cymeriad ni, pethau ni'n gallu meithrin yn ein ymddygiad ni, ein ffordd ni o fyw ac o siarad ac o ymddwyn. A ni wedi dysgu llawer hefyd am y byd. Ni wedi paratoi ein hunan wrth adnabod y gelyn fel petai, gwybod beth i ddisgwyl gan y byd o'n cwmpas ni. Ond falle, yn y bennod yma, mae'r ateb yn cael ei roi i ni yn y ffordd mwyaf syml, mwyaf sylfaenol. Hynny, os chi dim ond yn troi at un bennod, falle mae dyma yw'r bennod pwysica am wybod shwd ni'n gwneud hyn, shwd i ni fel Cristnogion yn sefyll yn gadarn. A dwi ddim yn ateb annisgwyl. Dwi ddim yn ateb arbennig o wreiddiol. Ddefnyddio ymadrodd Saesneg, it's not rocket science. Beth oedd yn wir am Daniel? Beth oedd yn wir am dan o fe ac eraill nath lwyddo i sefyll yn gadarn yn y geithglyd, yng ngwyneb erledigaeth. Be ni'n gweld am fywyd Daniel yn y bennod yma? Wel, mae'n darllen gair Duw. Mae'n gweddio ar Dduw. Mae'n disgwyl wrth Dduw. A ni wedi gweld elfennau o hyn wrth gwrs mewn penodau eraill, ond fan hyn mae'r cwbl fel petai'n cael ei grynhoi a'i osod gyda'i gilydd. Beth oedd yn wir am Daniel? Meddyliwch nawr. Mae Daniel fan hyn, ni'n clywed ni yng nghyfnod Dareiws, felly un o'r brenhinoedd ola. Mae Daniel fan hyn fwy na thebyg yn ei 80au. Mae wedi gweld cymaint. Y brenhinoedd yn mynd a dod. Mae wedi gweld a wedi profi cymaint o bethau. Mae wedi cael ei demptio i wrthwynebu mewn gymaint o ffyrdd. A lle mae e? Hyd yn oed yn ei 80au. Ar ôl hynny gyd. Lle mae e? A mae'n darllen ei Feibl. Mae'n siarad gyda Duw. Mae'n ceisio yr arglwydd. Yr un yma sydd yn adnabod Duw. Yr un yma sydd wedi dilyn yr arglwydd. Yr un yma sydd wedi profi cymaint o'r arglwydd. Mae'n dal i fod yn mynd nôl at y gair, nôl at weddi, nôl i geisio a disgwyl gan Dduw. Na'r ateb. Os i ni eisiau sefyll yn gadarn, beth bynnag mae'r byd yn taflu ato ni yn y blynyddoedd i ddod, dyma lle mae dechrau. I ddechrau te, gair Duw. Gair Duw. Nawr, o'n i'n awgrymu fyna bod Daniel fwy na thebyg ar y pwynt yma, mae yn ei 80au. Ac
Gweithio hynny allan achos fwy na thebyg o fe a'i ffrindiau nhw yn eu harddegau pan wnaethon nhw gael eu cipio a dechrau, chi'n cofio, cael eu hyfforddi yn ffyrdd y Babyloniaid. A felly nawr, ni'n gweld fod siwr o fod yn ei 80au oherwydd yr hyn mae'n edrych arni yn y Beibl. Mae'n ymroi i ddarllen gair Duw, adnod 2. Ym mlwyddyn gyntaf ei deyrnasiad Dareios, roeddwn ni, Daniel, yn chwilio'r llyfrau ynglyn â'r hyn a ddywedodd yr arglwydd wrth Jeremia'r proffwyd. Am nifer y blynyddoedd hyd derfyn dinistyr Jerusalem, sef 10 mlynedd a 30. Nawr, eisiau ni ddeall fan hyn, ar y pwynt yma, wrth gwrs, oedd yr ysgrythyrau ddim wedi cael eu casglu at ei gilydd mewn un Beibl, neu hyd yn oed un hen destament fel sydd dyn ni heddi. Hynny yw, a wedi i gosod yn daclus fel sydd gyda ni. Na, beth oedd ganddyn nhw ar y pwynt yma oedd sgroliau, neu cyfeirio atyn nhw fel llyfrau. Hynny yw, llyfrau ar wahân, llyfrau unigol yn cofnodi beth oedd Moses wedi ysgrifennu, beth oedd proffwydi eraill wedi ei ysgrifennu. Ac yn ystod y geithglyd, wrth gwrs, oedd y llyfrau yma, y sgroliau yma, y cofnod yma o waith a gair yr arglwydd, ond nhw wedi mynd yn fwy gwerthfawr nag erioed. A peidiwch cam ddeall, ond nhw'n werthfawr cyn y geithglyd, wrth gwrs, achos gair Duw oedd ond ar y pwynt yma, oedd fel petai, di dod hyd yn oed yn fwy pwysig iddyn nhw. A ni'n gallu deall hynny, yn dyn ni yn y geithglyd, beth oedd wedi digwydd? Wel, oedd y bobl wedi cael eu torri ffwrdd o Jerusalem, ond wedi cael eu torri ffwrdd o'r wlad ac o'r deml, o'r system aberthol, o'r y weithred yno, fynd lan gyda'i gilydd i addoli yn yr adeilad a'r man penodol, ond nhw methu gwneud hynny. A felly lle o'r blaen y bobl mwyaf pwysig mewn ffordd oedd yr offeiriaid yn gynyddol nawr, y bobl oedd yn dod mwyaf amlwg oedd yr ysgrifenyddion, athrawon y gyfraith. Y rai hynny oedd yn mynd ac yn chwilio ac yn astudio yn ceisio deall yr hyn roedd Duw wedi ei ysgrifennu yn ei airau. Ac felly yn y geithglyd, oedd fel petai'r bobl di dod i sylweddoli yn fwy clir nag o'r blaen, ni ddim angen mynd i'r deml, ni eisiau mynd i'r deml, ni eisiau dychwelyd i Jerusalem, ond ni'n gallu cwrdd ar arglwydd a profi ei bresenoldeb a chael ei fendydd a chlywed ei laisau yn ei air, yn yr ysgrythyrau. A felly does dim syndod os mewn ffordd bod Daniel, fel un o bobl Dduw, un o'r gweddill ffyddlon yna oedd yn glynu wrth yr arglwydd, mae'n astudio'r gair. A fan hyn, ni'n darllen bod e'n darllen un man penodol. Mae'n ffocysu, mae'n canolbwyntio llyfr Jeremia. Nawr ni ddim troi at lyfr Jeremia, ond yn y broffwydoliaeth yna, roedd Duw wedi dweud rhywbeth gwych i'w bobl. Nid bod nhw'n mynd i'r geithglyd, oedd hynny ddim yn newyddion gwych, ond oedd Jeremia wedi dweud, neu oedd Duw wedi datguddio i Jeremia, bod y cyfnod yma, cyfnod dinistyr Jerusalem, cyfnod y geithglyd pan bydde y wlad a'r deml a phopeth yn anrhaeth, bydde hynny yn gyfnod o 70 mlynedd. A felly dyma chi, Daniel, yn ei 80au, yn dod i sylweddoli mae'r cyfnod yma bron ar ben. Oedd a'i ffrindiau, ni wedi bod ym Babylon nawr yn bron i 70 o flynyddoedd, mae'r amser yn agos. Mae Duw wedi dweud, mae wedi addo, mae 70 mlynedd, mae hyn yn mynd i bara, a wedyn mae rhywbeth yn mynd i newid i ni mynd i allu dechrau dychwelyd.
A felly mae'n chwilio, mae'n edrych, mae'n astudio, mae'n trial gweld os na fwy o wybodaeth, os na fwy o fanylion, os na rhywbeth ni wedi methu yn llyfr Jeremia, os na rhyw hint, rhyw awgrym o beth yn union sy'n mynd i ddigwydd, neu sut mae Duw yn mynd i ddod â hyn i ben. Oedd Daniel yn gwbl ymwybodol fod gair Duw iddo fe ac i'r bobl. Oedd wedi cael ei rhoi ei mwyn nhw i fynd ac i chwilio ac i ddarllen ac i ddeall ac i glywed yr hyn oedd gan Dduw i'w ddweud wrthyn nhw. Hyd yn oed tra bod nhw yn y geithglyd. Oedd gair Duw yn llawn addewidion. Oedd Duw wedi rhoi y pethau hyn mwyn arfogi ei bobl a paratoi ei bobl ac rhoi addewidion iddyn nhw. Efo dyna siwr i ni'n gweld yr ysgrythyr. I ni, fwy breintiedig na Daniel. I ni ddim yn gorfod mynd ag cerdded o gwmpas efo yr holl scrolls gwahanol yma. Maen nhw gyd fan hyn yn wir, mae gennym ni fwy nag oedd gan Daniel oherwydd mae gennym ni llyfrau'r Testament Newydd hefyd, yr datguddiad yna o ddyfodiad a bywyd a gwaith yr arglwydd Iesu Grist a'r cofnod yna o beth ddigwyddodd yn dilyn ei atgyfodiad a'i ysgyniadau a'r eglwys yn mynd allan efo'r efengil i'r byd i gyd. Ond efo dyna sy'n ni'n meddwl am yr ysgrythyr. Dyma yw ein llyfr ni. Dyma yw gair Duw i ni. Dyma lle i ni fod i fynd i chwilio am atebion. Dyma lle mae llais Duw i'w glywed. Pan ni'n darllen y gair yma, y gair mae Duw wedi ysbrydoli, mae Duw ei hun yn siarad â ni. O Daniel a'i ffrindiau'n gwybod hynny yn y geithglyd. O'n nhw'n gweld eu hangen nhw ac o'n nhw'n gwybod mae'r unig lle gallen nhw droi oedd gair Duw. A felly dyna lle o'n nhw. Yn gyson, yn ddisgybledig, yn mynd ac yn chwilio gair Duw. Nawr, mae hyn yn arwain yn naturiol iawn i'r ail bwynt, sef gweddi. A dyna sydd yn llythrennol yn digwydd yn dyfa. Mae gair Duw yn arwain at weddi ym mhrofiad Daniel. Nawr, yn y cwrdd gweddi nos Fawrth, oedd yna un person yn cyfeirio at y syniad yma, syniad o'n nhw wedi darllen mewn llyfr am bod darllen y Beibl fel anadlu fewn ac yn egweddio fel anadlu allan. O'n i'n hoffi'r syniad yna. Mae'n rhywbeth da fyna, does. Hynny yw, ni'n gwneud hynny yn naturiol, yn ni, mewn a mas, gyda ni. Ni'n meddwl am anadlu ydych chi. Ac fel yna mewn ffordd, dylse hyn fod bod ni'n dod ac yn anadlu fewn gair Duw ac yn ymateb yn syth. Bron a bod methu stopio'n hunan rhag anadlu allan mewn gweddi. Dyna sy'n digwydd efo Daniel fan hyn, yn dyfa. Mae wedi bod yn anadlu fewn gair Duw. Mae wedi bod yn chwilio'r ysgrythurau, mae wedi bod yn darllen beth oedd Jeremia wedi gofnodi, beth oedd Duw wedi ei ddweud. A mae fel petai'r unig beth gallen wneud wedyn yw gweddio. A mae dynnu'r weddi, weddi ryfeddol yma yn does. Ni wedi edrych arno fe fel eglwys o'r blaen. Does dim amser i fynd trwyddo fe'n fanwl nawr a meddwl am beth yw'r elfennau gwahanol. Falle'r peth amlyca, y peth byddwn ni eisiau pwysleisio heno, yw fod y weddi yma yn ymateb i'r gair.
yn dydi? Dwi ddim bod e'n darllen proffedolaeth Jeremia yn yr achos yma, a wedyn mae'n cael ei sgrôl a roi e lawr a gweud, reit, fi'n mynd i weddio am hyn llall ag arall. Na, yn syth, yn adlu mewn, yn adlu mas, mae'n naturiol yn gweddio ac yn ymateb i'r hyn mae e wedi weld yn air Duw. A mae hynny mor drawiadol yn dydy pan chi'n ystyried be mae di ddarllen a beth felly mae e'n gweddio. O Duw wedi dweud mae 70 mlynedd bydda cyfnod y geithglyd. Oedd na ddewid fyna. Gewch eich caethgludo, fel cosb, ar ôl 70 mlynedd fe fyddwch chi yn dechrau dychwelyd. A'r gallech chi feddwl eich chi'n wel, sdim angen gweddi felly, os e? Mae Duw di gweud. Dyma sy'n mynd i ddigwydd. Ond na. Dyw Daniel ddim yn ymateb fel yna. Dyw ddim yn fatalistic fel yna. Gweud, wel, mae Duw di addo hyn. Mae Jeremia di ysgrifennu'r peth. Mae yna yn ddi a gwyn, felly sdim pwynt gweddio. Na, ddim o gwbl. Mae'n ymateb. Mae'n ceisio'r arglwydd. Mae'n gweld, mae Duw di addo hyn a felly mae angen i fi nawr i fynd ac i hawlio yr addewid. Nawr, mae llawer gallwn ni ddweud am y weddi. Sut mae e'n ymateb i air Duw? Felly mae'r pethau amlyca sy'n sefyll allan yw cyffes. Yn gyntaf, mae'n cyffesu yn dydi. Mae'n dod yn ostyngedig. Fel glywon ni bore yma, mae'n dod gan ddweud, sa'n heiddi dim. I ni fel pobl yn heiddi dim. I ni di pechu. I ni di gwrthryfela. I ni ddim di gwrando ar dy rybuddion di. I ni ddim di edifarhau fel y dylson ni. Mae'r geithglyd yma, dyma i ni'n ei heiddi. Mae Daniel hefyd yn dod yn dydi ac yn atgoffa'r arglwydd. Nid bod Duw angen ei atgoffa wrth gwrs, ond mae'n atgoffa'r arglwydd o sut i newe. O'r hyn mae e wedi wneud yn y gorffennol yn achub o'r aifft. Mae'n atgoffa'r arglwydd o cyfraith Moses. Y gyfraith yna chi'n cofio oedd yn addo pe bai pobl Dduw yn edifarhau o'r wlad bell ac yn troi ac yn ei geisio fe bydda fe yn ei clywed nhw. Mae'n hawlio'r addewidion yma. Mae'n ymbil ar yr arglwydd yn dydi dyna. Rhywbeth arall. Mae'n pledio gyda Duw. Mae'n dweud, pa i gwneud hyn oherwydd ni? Gwna hyn mwyn dy enw mawr di dy hun. Mwyn dy enw mawr di. Mae eisiau nid yn unig yr hyn sydd oredd y fe ar bobl, ond mae ganddo fe gynsarn am enw Duw. Oedd Duw wedi dewis yr Iddewon, iddo fe ei hun. Oedd wedi dewis gwlad Israel a Jerusalem a'r deml fel mannau i roi ei enw arnyn nhw ac oedd y ffaith bod y pethau wedi cael eu dinistrio mewn ffordd yn dwy'n anfri ar enw mawr Duw ac oedd Daniel ddim eisiau hynny. Oedd eisiau bod Duw yn cael y gogoniant oedd e'n ei heiddi. Oedd eisiau bod gwaith Duw yn llwyddo fel bod Duw yn cael ei ogoneddu. A felly mae'n dod yn hollol ddibynnol ar yr arglwydd yn dydi. Adnod 17. Nawr ein Duw, gwrando ar weddi ac ymbil dy was. Ac dy boen dy hun, par i thwyneb ddisgleirio ar dy gysygr anghyfanydd. Mae Daniel bron o bod yn cydnabod fan hyn, s'dim byd yn ni i'w gynnig. Mae'r cysygr, yr man aberthu, mae'n anghyfanydd. Does dim aberthau yn gallu cael ei cynnig yno, achos mae wedi cael ei ddinistrio. Does dim ffordd gynnym ni i gymodi gyda Duw. Does dim ffordd gyda ni i ennill neu heiddi unrhyw beth geni ti o Dduw, ond
mwyn dy enw di dy hun. Par eith wyneb ddisgleirio. Dangos i ni, mae'n gweud. Mae ti yw Dyw pob gras. Efo dyna sy'n ni'n meddwl am weddi. Efo dyma sy'n ni yn gweddio. Yn dod ac yn ceisio'r arglwydd. Yn dod yn ostyngedig. Yn dod yn ddisgwylgar. Fi'n dwlu ar ddiwedd y weddi yma. Mae bron a bod yn heillu. Mae bron a bod yn hi yn dydi yn adnod 19. Grand o arglwydd. Trigger ha o arglwydd. Grand o arglwydd. Y gweithreda. Dy fwyd dy hun fy nhw. Paid ag oedi. Oherwydd enw di sydd ar dy ddinas ac ar dy bobl. Eto nos Fawrth, o'n i'n cael masgoffa bod gweddi ddim fod yn restr siopa. A ddim just dod a gweud, wel, fi eisiau hwn, fi'n meddwl bod fi angen hyn o'r llall. Mae lle gyda ni ofyn i ddew am bethau, peidiwch can ddeall, ond, na fydda ein gweddiau ni'n fwy tebyg i Daniel fan hyn. Yn dod ac yn hawlio addewidion dim. Yn dod ac yn dweud, i ni'n heiddi dim. Ond gweithreda mwyn dy enw di dy hun. I ni'n gallu dod yn hyderus. Mae'r arglwydd wedi rhoi addewidion i'w bobl. Mae'r arglwydd wedi darparu cymod ac aberth i ni. Mae di dod, mae Duw ei hun di dod i'n plith ni mwyn ein gwaredu ni. A felly ni'n gallu gweddio arno fe yn hyderus ac yn ddisgwylgar. Mae hynny'n arwain ymlaen i'r pwynt ola. Daniel fan hyn, mae'n disgwyl wrth yr arglwydd. Mae'n ceisio yr arglwydd. A ni'n clywed yn dyn ni ar adnod 20. Tra oedd yn llefaru ac yn gweddio, yn cyffesu fy mhechod a phechod fy mhobl Israel ac yn ymbil o flaen yr arglwydd fy niw dros fynydd sanctaidd fy niw, ehedodd y gŵr, Gabriel, a welais eisoes yn y weledigaeth, a chyffyrddodd am mi ar adeg yr offrwm hwyrol. Esboniodd i mi a dweud, Daniel, rwyf wedi dod yn awr i'th hyfforddi. Pan ddechreuaist ymbil, gyhoeddwyd gair, a deithim innau yw fynegu, oherwydd cefais ffafr. Ystyria'r gair a deall y weledigaeth. Ar unwaith eto fan hyn, mae Daniel yn profi rhywbeth rhyfeddol. Mae yn cael ymweliad fan hyn gan yr angel Gabriel. A mae'n derbyn, fel ni'n gweld, rhyw fath o weledigaeth. Dio ddim mor bawr a brawychus a'r pethau mae wedi gweld yn barod, ond rhyw weledigaeth o yr hyn sydd i ddod. Ac yn hynny o beth, mae profiad Daniel fan hyn yn unigryw yn dydy. Hynny yw, roedd y pethau yma profodd Daniel, ond nhw'n rhan o gynllun Duw. Maen nhw'n rhan o hanes yr iachawdwriaeth. Ac yn yr un ffordd, dim ond un llyfr Jeremia sydd yn y Beibl, oedd Daniel yn darllen, ac un llyfr Daniel sydd hefyd. Hynny yw, mae'r pethau yma yn bethau arbennig. Maen nhw'n bethau unigryw yn hynny o beth. Dyn nhw ddim yn pethau i ni fod i'w disgwyl. Wrth i ni ddarllen y Beibl, ac wrth i ni weddio, fel Daniel, i ni methu disgwyl wedyn bydd Gabriel yn ymddangos ni, rhyw angel arall hyd yn oed ni, a byddwn ni'n cael rhyw weledigaeth fawr o'r dyfodol. Ac eto, i ryw raddau, neu ar ryw lefel, i ni yn gallu profi rhywbeth tebyg i Daniel.
Oherwydd beth sydd yn digwydd i Daniel yn y bôn yw mae e'n dod i sylweddoli trwy darllen y Beibl a gweddio gyda datguddiad Duw, mae'n dod i weld fod y Beibl a gwaith Duw trwy hanes i gyd yn pwyntio at yr arglwydd Iesu Grist. Wel, dyna sy'n digwydd iddo. Nawr, gadewch i ni feddwl sut mae hynny yn digwydd. Nawr, mae wedi bod yn darllen proffwydoliaeth Jeremia. Ac mae wedi deall yn dod bod Jeremia wedi rhagweld 70 o flynyddoedd. Ond mae Gabriel nawr yn dod ac yn esbonio iddo fe, bod hynny yn wir, roedd yna 70 mlynedd llythrenol yn mynd i fod o geithglyd. Mae'r 70 mlynedd yna hefyd mewn un ystyr yn symbolaidd. Maen nhw yn symbolaidd o, wel, yn adnod 24, mae'n cael ei osod fel 10 wythnos a 30. Gallen ni gyfieithu fel 70 wythnos o flynyddoedd. Hynny yw, sawl dydd sy'n mewn wythnos, wel 7, so 70 lluosi gyda 7 o flynyddoedd sydd yn 490, bron yn 500 o flynyddoedd. Neu, dyma lle mae'r dadle, mae'r geiriau mae chydig bach yn anelwig, yn fwriadol yn anelwig, a gellir 70 o gyfnodau yma jyst cyfleu rhyw gyfnod ansicr o amser. Ond y pwynt yw, mae Gabriel fan hyn yn dweud, mae'r 70 mlynedd yma, lle chi wedi bod mewn ceithglyd, ond yna yn mynd i ddychwelyd a cael eich achub, mae'n symbolaidd o gyfnod arall, cyfnod hirach, cyfnod o 70 o gyfnodau. Ac ar ddiwedd y cyfnod yma, beth sy'n mynd i ddigwydd? Wel, adnod 24, nodwyd 10 wythnos a 30 i'th bobl ac i'th ddinas sanctaidd i roi diwedd ar wrth rhyfel a therfyn ar bechodau i wneud iawn am ddrygioni ac i adfer cyfiawnder tragwyddol. I roi sêl ar weledigaeth a phroffwydoliaeth ac i eneinio'r lle sancteiddiolaf. Nawr heb fynd trwy'r adnod yma yn fanwl, mae Gabriel yn esbonio bod yna cyfnod yma, 70, a mae'r 70 yma wedi rannu mewn i 3. Cyfnod byr, cyfnod hirach, a wedyn cyfnod byr arall ar y diwedd. Yn y cyfnod cyntaf, mae Jerusalem yn mynd i gael ei ail adeiladu. Digwyddodd hynny yng nghyfnod Ezra, Nehemia wrth gwrs. Mae'r deml yn cael ei adeiladu, mae dinas Jerusalem yn cael ei adeiladu. Mae'n digwydd dros gyfnod, mae'r bobl yn dod chydig bach ar y tro, ond yn y pen draw maen nhw wedi i sefydlu. Yna, mae'n y gyfnod hirach o amser. Cyfnod anghyfannedd, mae'n cael ei alw. Cyfnod o ddisgwyl. Ac yna, cyfnod ola. Cyfnod lle bydd tywysog eneiniog yn cael ei ladd. Ac yna, cyfnod o wrthwynebiad. Hallt a chas cyn y diwedd. A dyma lle mae yna, fel fi'n gweud, mae'r iaith yn fwriadol yn anelwig. Chi'n gweld, gallai chi, a mae rai pobl yn cymryd yr weledigaeth yma, a maen nhw'n yn cymhwyso fe i'r cyfnod lan at Antiochus Epiphanes. Chi'n gofio ni'n meddwl amdano fe wythnos diwetha? Yr corn bach yna'r anghrist yna nath godi a gwrthwynebu pobl Dduw, a nath lladd rai o'i arweinwyr nhw, a nath anrheithio'r deml unwaith eto. Mae hynny'n ddigon teg. Ac eto, fel gwelwn ni wythnos diwetha, mae'r
corn bach yna o Antiochos, mae'n pwyntio ymlaen at Anghrist fwy. A fi'n credu mae dyma yw'r esboniad cliriaf yn dyfa. Pa mae'n sôn am yr tywysog yma, yr eneiniog yma, sydd yn mynd i gael ei ladd heb neb o'i blaid. Mae'n sôn am Crist mae. Sôn am ddyfodiad, am arwolaeth, yr arglwydd Iesu Grist. A pa mae'n sôn am yr cyfnod ofnadwy yma lle bydd ffieedd beth ac anrheithiwr, ond yna yn y diwedd yr anrheithiwr yn derbyn barn Duw. Mae'n sôn am ddiwedd amser. Mae'n sôn am yr Anghrist olaf yna. A'r ffaith fod Duw yn y diwedd yn mynd i'w gosbi. Ond gweld y pwynt yw, mae'r cwbl am Iesu. Mae'r cwbl am Iesu. Fe yw'r un, eto adnod 24, fe yw'r un sydd wedi dod i roi diwedd ar wrthryfel a therfyn ar bechodau. Fe yw'r un sydd wedi dod i wneud iawn am ddrygioni ac adfer cyfiawnder trygwyddol. Fe yw'r un sydd wedi dod i roi sêl ar weledigaeth a phroffwydoliaeth a cyflawni yr holl addewidion. Fe yw'r un sydd wedi dod mwyn eneinio y lle sancteiddiolaf a dod â ni i bresenoldeb Duw. Gobeithio bod fi ddim wedi drysu chi gormod, ac mae'n cymaint fwy gallwn ni i ddweud a'i drafod am y geiriau yma, ond y pwynt fi eisiau ni weld yw hyn. Mae'r cwbl am Iesu. A dyna mae Daniel yn dod i weld. Nawr, dwi falle ddim yn deall y peth yn llwyr, ond dyna sydd yn digwydd. Mae'n gweld fod y 70 mlynedd yma o geithglyd cyn cael ei hadfer, mae'n pwyntio ymlaen at y ffaith bod pobl Dduw, ni, sydd wedi ein caethgludo i bechod, ni sydd wedi ein torri ffwrdd oddi wrth Dduw, i ni mynd i gael ein hadfer, a hynny trwy farwolaeth yr eneiniog, y tywysog, yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn gweld dyna sydd i ni fod i ddarllen y Beibl a gweddio. Dyma mae'n ei olygu i ddisgwyl wrth yr arglwydd ac i geisio yr arglwydd. Bod ni'n dod, a pan ni'n agor ein Beibl ni, bod ni yn yr Hen Testament, sy'n pwyntio ymlaen, neu'r Testament Newydd sydd yn cofnodi beth ddigwyddodd y mywyd Iesu a blynyddoedd oedd yn dilyn hynny, ond ni'n dod ac ni'n geisio fe. Ni'n dod a gofyn, be mae'r pethau yma yn dweud wrthyn ni amdano fe? Sut mae'r pethau yma yn paratoi ni ar gyfer yr arglwydd Iesu Grist? Sut mae'r pethau yma yn helpu fi i'w nabod yn well? Sut mae'r Beibl yn ei ddweud yn dangos beth sydd wedi cael ei addo i fi yng Nghrist, i ni yng Nghrist? Ac yna, gweddio a disgwyl wrth yr arglwydd. Wel, dyma'r unig ffordd. Dyma'r unig ffordd i ni fel pobl yn mynd i allu sefyll yn gadael. I ni angen darllen Caerdydd. I ni angen gweddio ar yr arglwydd. Ac yna, i ni angen disgwyl amdano fi. Hyd nes y dal. E'r gogoniant i'w efo. Amen. Amen. Ganwn ni rhif 26 yn yr atodiad. 26. Gwyl dy eglwys. Frenin nefoedd. Teml ddaearol Duw. Canwy llygad i ti, y Duw Seion wyw. Gwna hi'n ddinas, olau, godwyd ar y bryn. Fel y gwelwr byd, ddisgleir dy
Iesu gwyn ac ymlaen. Nawn ni sefyll i ganu gyda'n gilydd. Arglwydd ni'n cyffesu bod y pethau yma yn gyfarwydd i ni wedi clywed nhw o'r blaen. Ni'n gwybod bod y pethau yma ti wedi roi i ni, dy air di a gweddi ac hyd yn oed disgwyl wrtho ti, maen nhw'n bethau ti wedi roi mwyn i ni brofi mwy ohono ti ac mwyn enerthu ni a'n helpu ni. A dad, ni'n cyffesu mor aml ni'n gallu i esgyluso nhw. Maddau ni arglwydd, helpa ni nawr, helpa ni'r wythnos hon. Helpa ni i osod patrymau mewn lle yn ein bywyd ni, helpa ni fod yn ddisgybledig, helpa ni i ddylfa barhau. A hynny arglwydd, nid yn unig achos dyma'r peth gorau i ni, ond arglwydd yn llawer mwy achos i ni eisiau dy ogoneddu di. Dad, clew ein gweddi ni nawr, mwyn dy enw mawr, di dy hun. Amen.